Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'a hudahu wa walah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dane Al Ustaz Haji Abdullah yang baik hormati dan muliakan, dane Al Ustaz Muhammad Saleh yang baik hormati dan muliakan, kali dari dane asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, sanak bija, singkatnya hadirin hadirat musyayyi'in musyayyi'at rahimani wa iyyakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, linggih sami masih tekican nikmat sehat, masih tekican nikmat sempat, sehingga alhamdulillah, leq bian-bian niki pulih karya kewajiban pelinggih sami berupa mengantarkan salah satu keluarga kita, yang mudah-mudahan pengeringan pelinggih sami niki tercatat sebagai tambahan amal ibadah di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selawat ring salam mudah-mudahan selalu tercurahkan keharibaan junjungan dan pelinggih sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dan pelinggih sami pulih syafaatul uzma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampurayang maraq dengan joget payu muter-muter niki dah. Nggih. Hadirin hadirat musyayyi'in musyayyi'at rahimani wa iyyakumullah. Malik niki araq gurun tiang pelinggih sami. Guru saq tekirimang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai ibrah, sebagai pelajaran bahwa pada waktunya tiang pelinggih sami yaq tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah, selapuq tiang pelinggih sami wajib dialami maraq napi saq mun alami siq almarhumah saat niki. Karing mangkin napi persiapan tiang hadapi selapuq niki dah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaang tiang pelinggih sami padan te bedoe potensi jari dengan solah, padan te bedoe potensi jari dengan jahat. Selapuq te padan te bedoe kesempatan yaq jari ahli syurga atau bahkan mungkin yaq paya mampir leq dalam neraka. Tinggal tiang pelinggih sami embe ruen potensi saq yaq tebait. Apakah potensi saq jurusan syurga ataukah potensi saq jurusan neraka? Maraq ibarat mangkin araq sopoq raja. Raja niki perentah menteri, telu menteri perentah. Nanene yaq kebeng karung. Yaq kebeng karung sempenoang karung ni isiq buah-buahan. Masya Allah, menteri saq sekeq jaq mikir, tumben-tumben keteperentah siq tuan raja yaq keboyaqang buah-buahan saq bagus, saq paling solah, saq paling maiq. Akhir ie sin sepenoq karung niki. Saq kedue jaq selapuq mun tamaq. Saq masih odaq tamaq, saq wah masak tamaq, saq nganten tamaq, saq wah sede pun sin tamaq. Masih kataq tamaq. Saq ketelu paling pencul. Daun-daun mun toloqang. Napi ongkat, onaq periksa ape siq tuan raja base. Akhir, demen wah bih penoq karung niki langsung tulak menghadap tuan raja. Tuan raja, niki ruen buah-buahan saq kayunang siq pelinggih. Bebase tuan raja, nane yaq kesugul, side kance telu tame jok dalem kamar. Ndeq mekanggo sugul, kance ndeq mekanggo bekelor kecuali napi saq mun siepang, napi saq mun sepenoq leq dalem karung. Nah, bagi saq bagus dan berpikir leq awal, bagus dan begawean, masya Allah, maiq pendait. Saq kedue jaq niki, pertame maiq, kedue mulai pait, ketelu mulai loas. Nah, saq paling apes nasib saq ketelu kaye edaq tadah tebasang. Akhir daun-daun pun lebih. Kaye saq mun pikirang baruq mun paran napi saq mun Ya, boyaq niki untuk tuan raja, padahal untuk diri pribadi. Tiang pelinggih sami mangkin tebeng akal, tebeng napi aran syariat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada maraq ibarat karung saq baruq. Nih, petang diriq jari sangu. Lemaq lamun wah mate. Bagi dengan saq gaweq perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetu, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Maraq baos Guru Mas Mirah saq sering tiang sampeang, "Solah gaweq, solah dait, lengeq gaweq, lengeq dait, Al-Fatihah." Ndeq mungkin tiang pelinggih sami yaq gaweq solah dengan lain yaq mauq kesolahan niki. Ndeq mungkin tiang pelinggih sami yaq merampek, tiba-tiba araq dateng dengan ngeke, "Aku ngepe bangket tie, aku yaq merampek." Mustahil. Karena tiang pelinggih sami saq gaweq solah, tentu tiang pelinggih sami dait kebagusan niki. Yang jelas potensi niki maraq atur tiang saq baruq, napi pun pegawean niki yaq tulak tipaq diri pribadi. Andeq teperentah sembahyang lima waktu, andeq teperentah puase, andeq teperentah gaweq-gaweq ruan ibadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq beketuan gati laloq kembeq nyaput teperentah. Gaweq wah silaq. Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, "Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna." Diuji dengan kalimat, kalimat napi niki? Perentah menyembelih putranya Nabi Allah Ismail alaihissalatu wassalam. Ndeq payah beketuan, kembeq nyaput tesuruq, saq penting gaweq. Karena mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala perentah tiang pelinggih sami untuk hal yang memudaratkan diri pribadi tiang pelinggih sami. Teperentah sembahyang, ndeq beranggapan maraq anggapan menteri saq baruq, "Ah, paling-paling buah-buahan untuk tuan raja." Ndeq beranggapan sembahyang niki untuk Allah Ta'ala. Ndeq beranggapan puase niki untuk Allah Ta'ala, untuk kemauan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sai saq butuh amal ibadah niki? Tiang pelinggih sami saq butuh. Ndeq tebangga laloq, ndeq mele gaweq perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedoaq aneh-aneh. Apapun yang perentah siq Allah Ta'ala, ndeq ke mati base. Sampunan temaraq niki. Napi sebab? Saq butuh ojok amal ibadah niki tiang pelinggih sami. Walaupun dalam hadis tejelasang siq Baginda Rasulullah, "La yadkhulul jannata ahadun bi amalih." Qil, "Wala anta ya Rasulullah?" Qal, "Wala ana." Napi dalam hadis jelasang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq dengan tame surge gara-gara amal ibadah. Betaken sahabat, "Ya Rasulullah, tidak pula engkau ya Rasulullah?" Beliau menjawab, "Tidak pula saya." Napi siq ndeq tame surge? Reden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengasih-asih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe langan tepete pengasih-asih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tentu tegaweq napi teperentah, tejaoqang dan balaq napi saq mun tebalaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun leq dunia niki tejelasang dalam syair, "Wa ma sumiyal insan illa linaslihi." Ndeq teparan aran manusia kecuali memang ie to balen salaq, balen lupaq. Oh, pertanyaan mangkin. Lamun wah wikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala manusia niki balen salaq, balen lupaq, balen dose salaq. Kembeq nyapun ciptaang siq Deside Allah, araq doang saq beketuan maraq niki. Bahkan malaikat pun bertanya, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ingat, wahai Muhammad, kenyengken saq bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat, "Wahai malaikat, yaq kepiaq leq bumi nu khalifah, pemimpin, pengatur, pemakmur." Napi jawaban malaikat? "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya Allah, apakah Engkau akan membuat di bumi itu apa yang akan merusaknya, mengalirkan darah, saling mati dan sebagainya? Yang jelas, secara garis besar, dengan-dengan saq gaweq dose salaq, apakah yaq piaq, ya Allah? Padahal kami dari bangsa malaikat, saq tesuruq sujud, sujud doang gaweq. Tesuruq betasbih, tasbih doang gaweq. Tesuruq bertahmid kepada Allah, enggak doang gaweq. Sampai hari kiamat. Arti niki ibadah doang gaweq. Apakah Engkau akan membuat yang akan merusak bumi itu, ya Allah? Tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku lebih ketaon, manik Deside Allah. Aku lebih ketaon apa saq ndeqm ketaon, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat niki menunjukkan wikan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa tiang pelinggih sami leq dunia niki pasti taq gaweq dose salaq. Wikan. Laguq kembeq nyapun ciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq doang beketuan. Pembeda jawab. Jamaah bini saq paling tao jawaban niki. Nggih, Bu? Wikan jawaban, Ibu? Ketaon jawaban. Pelinggih doang biwikan. Nggih. Napi sebab? Sengaq araq leq pelinggih jawaban. Mbe niki jamaah bini kenyengken saq dalam keadaan hamil, kenyengken dalam keadaan betian, araq ndeq jaminan bijen saq leq dalam kandungan niki ampacur, ah? Araq jaminan? Araq ndeq jaminan bahwa bijen niki lemaq ande lahir, ande beleq, araq ndeq jaminan ndeq sakiti angen teh? Pasti araq doang waktun sakiti angen tiang pelinggih sami. Araq doang waktun sili leq bijen jarin teh. Nunasang. Laguq kaya berembe-rembe kebeleq kesalahan bijen jarin niki saq aran angen inaq lebih memilih untuk memaafkan anaknya. Demikian juga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wikan Deside Allah bahwa tiang pelinggih sami leq dunia niki yaq bermaksiat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq memilih untuk menciptakan tiang pelinggih sami, napi sebab kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih beleq ketimbang dosa salaq manusia. Wa rahmati wasi'at kulla syai'in, wa rahmati sabaqat kulla syai'in. Niki manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agak silaq, berembe-rembe kebeleq dosa dengan. Araq dengan 70 tahun jadi dengan kafir. Yang mengucap kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ndeq sekedar teampunang dosa salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan tekican bonus. Napi bonus? Reden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe kebeleq dosa, makin laguq istighfar tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq sekedar teampunang, reden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ampurayang, berembe-rembe kepacun leq dunia niki, ndeq bau jadi jaminan ndeq tama sorga, lamun ndeq andelang ibadah. Maraq bahasa pengandikan Rasulullah baruq, ndeq araq dengan tama sorga gara-gara amal ibadahan. Sengaq napi, berembe-rembe ketaat leq dunia niki, ndeq neman bau yaq bales ruen paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq ahli ibadah, ketika dihisab, dikisahkan dalam kitab Tanbihul Ghafilin, positif tama sorga. Bebase, bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai malaikat, tamaq panjakne leq dalam sorga bi rahmati, pengasih-asih aku," manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merotes, "Ya Allah, la adkhulul jannata bi rahmatik, walakin adkhulul jannata bi amali." Neneq kaji ndeq ketama sorga isiq pengasih-asih pelinggih, ya Allah. Laguq tiang tama sorga isiq amal ibadah. Mentenaq Deside Allah berekengan. Oh, lamun menu jaq, timbang malik amal ibadah. Amal ibadah puasa, kemudian salat dan selapuq ruan ibadah niki, mizan sebelah kiri, nikmat saq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mizan sebelah kanan, laguq enggaq tebait, hanya ampurayang tolang penenteng setoeq. Telepas oleh mizan saq kanan niki, ternyata selapuq amal ibadah niki masih kalah keberat isiq nikmat penyerminan saq setoeq niki. Ndeqman salauna. Awinan niki, silaq amal ibadah niki tujuan untuk tiang pelinggih sami, ie langan tiaq pete pengasih-asih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang terakhir, tiang mengajak pelinggih sami, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Silaq ngiring berbekal. Tepete sangu aiq, mudah-mudahan saq lemaq lem doh ninggal dunia, wah siap. Ampurayang, maraq ibarat dengan nyinggaq montor, nggih. Niki terakhir, oh, terakhir doang dah, Nek. Ibarat dengan singgaq montor, tiang pelinggih sami niki, amat gambaran secara ilmu dunia, nggih. Ni kebeng singgaq montor, montor ni bareh rawatang bagus-bagus, ni siq rawat leq dalem, ni rawat leq luah. Bagi dengan saq amanah, tetu jagaq montor niki. Bagus dan jaga, bagus dan rawat. Laguq dengan saq ndeq amanah, mbe pretel. Macem manuq gentin, macem manuq petelangan. Nah, demen waya neq tebait isiq epen bagi dengan saq amanah baruq niki jaq. Julu mati noh tebait. Julu mati noh tebait. Sengaq merasa terbebani, wah, pire neq bait. Bagi dengan saq ndeq amanah jaq, ndeq bani bedait kance epen montor. Takut niaq tesiliq. Demikian juga tiang pelinggih sami, ragat niki, ruh niki, mauq tenyinggaq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ie sebab ndeq bani mati sampai saat niki, masih tesadar, masih lueqan dose salaq ketimbang amal ibadah di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun demikian, silaq, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in," ndeq berputus harap tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tegaweq napi ntan teperentah, tejauqang napi ntan tebalaq. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.